Na eksakto. Naimbagarabi tayo amin, Apo. Pangarig ni Apo Isus. Haamagkat nga mismo nga naaramid. Ng pang... Nati ibagbagana. Mayat kalay. Nati ibagbagana. Adot nagpadaya. Inawis na. Inawis na dagiti naimbitaran. Kaawan tinapan. Pangarig da ito'y. Ta iti realidad. No, da nagpadaya. Pas pangarigang kumatimantanas. Patsyumag. No, dito mantanas de jayan ako. Di pala nabigdigatan ako napnon. Imposible mo adata nga di na imbitaran ka hanga mapan. Kasla pangarig na day jay. Ngam ti kinagpaiso na dayto iyar arig na iti pagarian ti Dios. Nga ado dagiti kayat na nga awisen. Insaganaan na tayo tinadaeg, nadayeg nga padaya. Ngam dadaduma, adda dagiti haan nya ti kunana adda napan ti business na, napan ti talon na, napan iti pakariko ado dagiti pakarikutan iti biag. Taga po taawan ti mayat nga mapan, ingkay awisen amin nga makita yo. Napandagar inawis amin nga makita da. Idi naawis da dagiti nakita, napanda nakipangan addaman adda deti ari addamo nakita na nga haan nga nagkawus idi pakidaya. Rimpungan nyo kunana nga roden siyempre addad ta nga agtamtambay kumanya. Kaya idi inawis na napan nakipangan nay hangka mo nakabado. Karimpungan nyo kunana. Salamat lang dagiti elektor kada ako like nga nadami sa di barangay ka agyo no permi kami pailaan father. Kanya nga ron ti serbina. Iso ti ko na kaumayag nga ron agmisa kayat yung agsure panak mga nakasantaw. Adda a proper, adda a rumbeng akawes, adda a rumbeng nga isugarod nga naka-uniforme kayo ta, isugarod ti akamyo. Kaya iso adda a rumbeng akawes kunana dayjay. Ngam nakitkitaan tayo external dayjay. Iti lamisaan ni Apo Diyos, iti lubong tayo, nang runa day ti panganan, haama nga dayjay necessary nga dayjay external nga kawus, anya ti ibagbaga na dito, dayjay kawus iti kaunggan tayo, nga numapang ka makimisa, dalusam ipapuso da kagarod nga makimismisan, di pusong ka di ka makimismisa, wano, sa bali di pakarikrikutam, nakakawus ka kadi nga umay agyaman iti grasya na, dumawat iti pamakawan na, agdaydayaw iti nasantuan a sakramento, wenno adda kadto nga agpaiso physically, naka-uniforme ka, nakababado ka, nakasutana ka, ngem di pusong ka, maikanatad ka di, maibagay ka di dati ka addam ditoy. Ano pastoral leader ka laeng ka, napilit ka lang nga imay, gaputa adda akam mo, ngam di pusong ka ang nakakawus iti pan nakinisa, adda pang panunutem nga sabali nga papanan na. Di mo ti ibagbaga na dito'y tinaununod nga kaipapanan na, daytoy aramidan tayo, daytoy ibanghelyo tayo. Kadagiti aramidan tayo, urain nyamot kas pangarigan ko estudyante ka, adda ka di unag ti classroom. Wen adda ka ayon, naka-uniforme, nakabado ka, nakabag ka. Ngam di pusom ka di ka us-us to nga estudyante wano sa bali ti pampanunutem. Tas pangarigan ko no si kamot agtrabaho na mestra ka man wano anya man di pagtrabahoam wen adda kadjay. Ngam di pusom ka di maikanatad iji aramidem. Maiyan nurot ka di iji aramidem. Isu nga daytoy pailaeng panagmisa tayo, natipon-tipon kayo akas sisa, natipon-tipon kayo nga akas agkakaaroba. Di ka di puso ka para iti daytoy nasantuan a misa. Huno gabot adda takras mo kay imay kalaeng maagpakita. Uy, delikado. Kahan ang kawusti pa kinisa dayya pamula kinita tagwapo nga rod wano napintas. Nanya kala ko daytay kala kas dila ang daytay ibagbaga na kala ko tatag titipon tayo. Ang imay tayo nagtipon. Na impapuswan ka di DJ ka addam. Ited mo ka di nga buo dayay pusom. Nga numan pa'y ala ka isugarod nga adda tayo nga natipon-tipon no daduma ta. No adda kamali tayo, adda dagiti babak tayo, isungarod jay opening, jay introduction tayo, opening kwa tayo, isungarod nga adda, act of contrition, isungarod jay panagbabawi, dalusan tayo.
tano addaman hanapan nakaikari dayjay puso, dalusan tapno maawagan nga maikari iti daytoy na santuan a misa. Tati panangawat tayo kin ni Apo Jesus. Tinno napudno di panangawat tayo kin kuha na hantay nga agsapol ti milagro. Milagro dayto yan. No jay panunot nakem ti puso tayo. Maiyan nurot kin ni Apo Jesus. Data pila panangawat mo tinasantuan a komunyon. Milagro daytan. Hantay agbiro ken. No pudpud no di pan nakakawis tayo nga may nakimisa nga napnuan pamati. Na-convince tayo nga ni Apo Isus kaawaten tayo, hantay nga pala beruken tayo, napudno ang akararag, napudno ang puso. Dagiti ibagbaga na dito nga, ado ti naayaban, nga basit tinapili. Tadamot akas pangarigan na ayaban tayo. Wan adda tayo, ngam no agpili ni Apo Isus no sino ti, pudpudno ti puso na nga umarararaw ti pamakawan, agyamyaman, agdaydayaw, no agpili ko man ni Apo Isus tatta nga gundaway ka at mapili na kakadi no rimpungan na ka nga ipurwak ijay kasip ngatan nga agngarit-ngat ko nana taapaya hammo nga ingkawus di panakibuda di pangarig ni Apo Isus di ibagbaga na ditoy nga sayang dagiti gundaway tayo kanayon tayo makimisa kanayon tayo nga agkararag kanayon tayo nga kuna tayo adda nagsaya at dagiti panangurnos tayo ti akem tayo ngem us-us to kadigi puso na akem kin panunot wenno maipakita laki nga naurnos kami nga si San Father wenno urnos di ti external ngem ti saludsod di nga rod kaunggan adda ti kakunatay nga rod idi na minsanen ura di panagibasbasa panagserserbe nga akulay adda kadi maat-ator nga panagbalbaliw adda kadi maat-ator nga panagsansanto kadagiti aramiden tayo no adda iso di usto di kawus tayo ngem no adda kang agpayso ti umay tumantanor ka kinatangsit ngumangatumot di friend mo uno habang umasasig ka di simbaan ka kumarkaro mo ti panang judge mo kadagitay nagkamali ka kabsat mo kaslakab si katiyosen kaslamot nangato kang isudan ay madinga kawos haan nga umiso akawos habang nga awatem na po Espiritu Santo na komunyon awatem adda pinakawan adda pa nagsisin na ranay adda pa panagdadanggay nga agkakaaruba dayjay pudpud no nga kawos nga bangawat ken ni Apo Isus tano naawat mo tinasantuan na komunyon in kawos mo ni Apo Isus alahantay mo na perfect ta every now and then ka ngumangato di espiritu tayo, nagtay tumanan. Every now and then ka, sumayaat, kasla na matokay di puso tayo, kahit tagagbalbaliw, maikibsong tayo tumanan. Tunggal no, dagduman no, makimisa tayo ka, kayat kun apo, katandag iti madin iti biyag ko, nga maikurusong tayo tumanan. Ngam day tati tarigagay, no, adalakot tarigagay nga agbalbaliw, tarigagay nga mangpasanto, tarigagay nga mangdalos, urehaan nga perfect, dijay lakad, dijay tarigagay, dijay tati pudpud no nga kawus ti kina Kristiyano. Nagdala ka ing kawis mo nga amom nga ayaten ti kaarubam, amom nga ayaten na pudno di pamilya, uray pa no nakapsot ka, ang managbasol dijay tati pudpud no akawis. Ta nagrigat mo, kalpasan dagiti saksakripisyo tayo, kalpasan dagiti panagdadanggay tayo, rimpungan da tayo tulogayang ibandan di kasip ngatan nga agnarit-ngat apaya, wen nakasukat, wen nakimisa, wen adda kuna tayo nga aramiden tayo ngem DJ puso ket sabali met alahan tayo nga i-excuse ore da kam nga papadi met nudaduma aming i-excuse ti bagbagi mi nga gaputan nakasutana kamin ke nakakawus ka di nga pudpud no ala struggle tayo amin kakabsat awam mo tinadalos kanya tayo da tayo ke agkukuyog tay laeng nga umar-araraw iti pan nakaisalakan kaawam mo ti perfecto kada tayo awam mo ti super santo kumakanya tayo da kay siguro ano siya aka nugutek nga uri pa di aka adu pay ki biddot adu pay aka mali adu pay nga pagkapsutan kada agtartarigagay tay amin kisi pakapilyan tayo magpudpud no kadimot di away kawus gitarigagay nga agbalbali pin agpasanto kala no maala tay daytoy ay kanasayaat no nakakawus ka sigurado na ayabang ka di panganan,
Baka pabalunan na tayo tupay niya. Urihan tayo gisop-suputan, baka alaan nyo amin nga ekstrang ko na siguro, no? Nasaya at di kawus tayo nga napanakipangan ka ni adupay. Ipabalon na, ta adungor pinarti na, gasampay mo ta na palumod nga baka kada nya na kalalaki ta pinarti na, nga nga napandagiti na awis. Kano aw-awisan na ka, apay ang kamapan. Kaanon to, wala. Kawus ti makibuda, kawus ti agserbi, kawus ti panagbalbaliw.